शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि द्वितीयम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि द्वितीयम्पि धम्मं शरणं गच्छामि द्वितीयम्पि संघं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि धम्मं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि संघं शरणं गच्छामि पाणातिपाता वेरमणि सिक्खापदं अदिन्नादाना वेरमणि सिक्खापदं ब्रह्मचर्या वेरमणि सिक्खापदं मुसावादा वेरमणि सिक्खापदं सुरामेरया मज्जपमाराधना वेरमणि सिक्खापदं विकालभोजना वेरमणि सिक्खापदं नाच्चगीतवादितं सुखदर्शनं वेरमणि सिक्खापदं मालागन्धविलेपनधारणा वन्दना विभूषणदाना वेरमणि सिक्खापदं उच्चासेना आसेना वेरमणि सिक्खापदं जातरूपरजतपदिग्रहणा वेरमणि सिक्खापदम् एकनामकिं सभ्ये शब्दा आरहितिका द्विनामकिं नामं च रूपं च त्रिनामकिं दृष्टो वेदना चत्वारि नामकिं चत्वारि अर्यसत्यानि पञ्चनामकिं पञ्चुपादानकन्धा च नामकिं सात्सदिकानि आयतनानि सप्तनामकिं सप्तभुजङ्गा अष्टनामकिं हरियो अटङ्गिको माङ्गो नवनामकिं नवसत्तावास दशनामकिं दशाङ्गे समन्नागतो अरहादियोच्यते आत्मस्मिन् काये केशलोमा जङ्गादन्दादजो मंसन्नारो वाद्ये अदमिजवाक्यम् अदययगनं किलोमकं वियगं भवतं अन्दं गन्धगुणं उदयं वैसंविद्धं सेवां भोपो लोहितं सेदो भेदो अश्रुवसाखेलो सिंहनिगमसिगामोदं मत्तगे मत्तलुङ्गन्ति पदे सङ्घायोनिशो शिवरं पदि सेवामि यावदेवासेदस्य पदिगादाय ओढस्य पदिगादाय ढंसमगसवादादवस्तिं सपसम्पसानं पदिगादाय यावदेवा हि गोपीनं पदिगादाय पदिसङ्घायोनिशो पिण्डपादं पदिसेवामि देवदेवाय नमदाय नमन्दनाय विभूषणाय यावदेव इमासकाय सदियाय वनाय सुकर्दिया ब्रह्मचर्यानुगाय इति पुराणं च वेदनं पदयङ्गामिनं च वेदनं नौपादेशामि यात्रा च मे भविष्यति अनवज्यता च भासु विहारो चाति पदिसङ्घायोनिशो सेनाशनं पदिसेवामि यावदेवासेदस्य पदिगादाय पुण्यस्य पदिगादाय ढंसमगसवादादव शरीरपदम्बसानं पदिगादाय यावदेवा उदुपवेशय विनोदनं पदिसल्लानारमन्तं पदिसङ्घायोनिशो किलानपच्चयो भेषज परिक्कारं पदिसेवामि यावदेव
sudang egam samayam bhagava savatiyam viharati jedavane anatha pindigasya arame tadrago bhagava bhikkhu amante se bhikkhavo devadante dihe bhikkhu bhagavato vachaso sam bhagavaye dadavocha dasaime bhikkhave dhamma bhabbasitena avinnam bhasave kidabha kadamedasa vevanniyam li acchu bhagado devabhasitena avinnam bhasave kidabha karamani pandame jīvikādi bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Niyākampo karaniyo bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Kachino kome atta siladona upavadanti bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Kachino kome anuvecchavennyo sabrahmachari siladona upavadanti bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Sabbeime piyehi manabehi nanamavo vinabhavodi bhabbasitena avinnam bhasave kidabha dhamma sagomi kammadayado kammayoni kammabandhu kammabadisarano yam kammam karesami kalyanam va bhavagam va tasyanayado bhavisameti bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Adang bhuta sameratindivā pīti padamti bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Kachino koham sunyam gare abhiramami bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Athino kome uttari manusya dhamma alamariya jnana dasanam viseso adhigato soham vasime kale sabrahmacharihi buddho namango bhavisameti bhabbasitena avinnam bhasave kidabha Ime ko bhikkhave dasadhamma bhabbasitena avinnam bhasave kidabha diye idamoja bhagava atmanate bhikkhu bhagavato bhasitam abhinandanti evam me sudang egam samayam bhagava savatiyam viharati jedavane anatha pindigasya arame adago anyadara devada abhiganda Radhiya abhiganda kevalagappam jedavanango bhasetva yena bhagavadhenu vasangami upasangamedva bhagavantam abhivadendva ekamandam andasi ekamandam dedagosa deva bhagavantam gadaya ajavasi deva manusaca mangalani Achindayam agangamana santanam gori mangalam tamam asevana sevalanam bandidanam jasevanam bhujasa Bhujaniyanam etam mangalam tamam padiyupadesavasota bhukte jagada punyata akta sammapan Nidijayam mangalamuttamam Chandra Sekanja Vinayoja Susikvida Subhasita Jayavaja Etam Mangalamuttamam Mada Vido Bhattana Buddhadarasa Sangho Anakula Jagammanda Etam Mangalamuttamam Dhanam Jadamma Jariyaja Yadagana
ධම්මානි ඒතං මංගලමුත්තමං ආරති විරති පාපා මජ්ජපානාච සංයමෝ අප්පමාදෝ ච ධම්මේසු ඒතං මංගලමුත්තමං ආරෝච නිවාතෝ ච සම්ඩෝතේ සාගතඤ්ඤුතා කාලේන ධම්ම ශ්‍රවණං ඒතං මංගලමුත්තමං ගන්තේ ච සෝ සමනානං ච දස්සනං කාලේන ධම්ම සංගච්ඡායේතං මංගලමුත්තමං තපෝ ච ධම්මචරියං ච ආර්ය සත්‍යානුදස්සනං ඒකාන සච්චිකිරියා ච ඒතං මංගලමුත්තමං බුද්දස්ස ලෝකධම්මේ සිද්ධං යස්ස ගම්බදේ අසෝකං විරජං ඒතං මංගලමුත්තමං ගේතාදිසානි ගක්ඛාන සම්පද්ද සෝතෙන් ගච්ඡන්තේ ජාන්තේ සම්මංගලමුත්තමං